Ay muslim iḥzen, ad neḥzen did-s. Ay muslim ifreḥ, ad nefreḥ did-s. Akka i d-yesselmad. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ay waḥed ay aytma, ur iḥzen ara, ur isɛi ara deg wul-is azuḥ akka-yi n lqerḥ f waytmaten-nneɣ Filisṭin, wagi d dalil ɛla anna liman-ines iḍɛef, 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 iḍɛef. U Ṛebbi iḥeṛṛem fell-aneɣ i wakken ad neǧɛel Lyahud Naṣara awliya. Akken i llant baɛḍ dduwal lmuxadila lmuṭabbiɛa, win ara d-ifken afus, ad issenz gma-s fi sabil udayen. Fi sabil udayen. Tenṣert udayen, ur tenṣert ara gma-k imeslem. D wayi i d ccaqa. D wayi i d lxedlan. D wayi i d lxizi. D wayi i d lɛar. Semmi-yas akken tebɣiḍ. Li'anna imeslem aḥeqqani d win ara d-ibedden waḥid gma-s, walaw bi kalima, walaw bi duɛa. Cceɛb lbasiṭ yellan ur imlik deg ifassen-is, la ḥawla lahu wala quwwa. D acu i yesɛa? Yesɛa yiwen n ssilaḥ أهم من كل الأسلحة، وهو الدعاء. Walakin lḥukkam والرؤساء والملوك والسلاطين, yellan sɛan lpuvwar deg ifassen-nsen, sɛan lquwwa deg ifassen-nsen, i wakken ad ɛawnen, ur ɛawnen ara, يسلط الله عليهم ذلا ما بعده من ذل. Li'annu d lwaǧeb fell-asen i wakken ad ɛawnen aytmaten-nsen, i wakken ad neṣren aytmaten-nsen.